O lea ua see i le malu o peau, ma le fisanga o matangi i le tātou sā. Ma ua whaasolo ina maumali atu whanua lalo. Ina ua tātou iai le lao lao le vasa o le tātou fōlaunga i le nei tausanga. O le vi inga o le atua, e le whaititia, a wae moni o ia lava o lo tui matangi olo. O le tātou malua papa, ma le lafitanga i matangi i mawha. E Feiloā'iga atu i lau Afioga i le au malu o le malo ma le masiofo, le sui o le fono sui tofia ma le faletua. Fioga i le sui Palemia ma minista o le kapeneta whapea minista langolango. Lau Afioga i le fonga fitalai ma sui o le palemene. Ia lau Afioga i le whaamasinosili ma le vasenga o le whaamasinonga. Le au whaingaluenga tutofia le atua i whatawhaitaulanga e fia. Ia o Samoa mai ona whaatumutumunga se ia o atu i se toe tangata. O whaiva uma e tapua ia o whaiva e manuia. E le o toe pōngi sā i ai o finangalo le tuu ai o le atunu ona o sailinga tonga fiti New Zealand. Ia ma ua taliu mai ma le manuia ma le ato toa o le malosi e whaawa wai o tātou whaiva matiute. E whaaftai atu e le au whaingaluenga tutofia le atua i whatawhai taulanga i fia ona o taulanga ma taulusanga mōlia. Whaaftai atu Samoa mai lava i o nao ma whaatumutumunga se ia o i se au pito i titi ona o lo o tau manatua o le to e se ai i nai vai aso ua tuana i atu. O le ototonga o nisi o mata upu mo le sila fia i le tātou watunu. E pei ona whailo atu i le vai aso watua nai. O lea ua toe wha ngā solo, whai ngā malanga mo ngā luenga wha vai taimi i New Zealand ma Australia. O le wha moe moe e o atu i a Perila. Ua wha o ngāle ato toanga o le whainga wha vai ua i le laulau a le kapeneta. Mo le wha tonu folawina o le nei porkalame ale malo mana paanga. O loo whaawau le tāpenanga ale komisi o ngā luenga ale malo. Inisi o fuafuanga mamao ale malo e pei ona sila fia. Ua tau fia ai mo se taimi letu mau le whaasala lawina o abanoa whai ngā luenga. Mo se vasenga o le au whai ngā luenga ale malo. O loo i le whaavainga ale komisi. O te manatu e whaapupula laititi le vala lea ina ia nofo sila fia. E le o iai se fuafuanga ale malo e avesea ni tangata whai ngā luenga o iai nei. O awanoa foi o tau fia, o awanoa fou ma awanoa e lei whaatumuina. O lona winga o lo o whaawau pea i lātou o whai ngā luenga i le taimi nei. E whaatino le au nanga mo Samoa, e tusa mo le lātou walawina. O le ngā luenga le komisi, o lo o ilo ai po o tala wheangai. Le au whai ngā luenga, ma le whaato o toanga o ngā luenga le malo o iai nei. Ma le taualunga o ngā luenga mo o mia, mo le ati nae o Samoa. E pei ona whaata o to atu i le taiala o le lumanai manuia o Samoa. Lua afe lua sifultasi lua fululua, e anga i atu le lua afe lua sifululima lua sifuluono. Ua tele tausanga na o tātou ngā lulue mai ai i taiala mo le ati nae o Samoa. Mai manatu sa ngawhatauli mai na ai le whaatinonga o ngā luenga i le vai taimi. Peitai, o lea ua see lo tātou sā, i le totongo o moe moe fou, ua manatu ai foi. E ao o na toe ilo, ma whaata oto le lei le au whai ngā luenga le malo, ina ia mauti noa. E ngawhatauli mai ina, le whaataunu uina o le taiala o le lumanai manuia o Samoa, o loo ua iei nei. E iai ia tofinga fou ua maea o na whaamaonia i le kapeneta mo tātou ofisa i New Zealand.
O le komesina mawalunga o Samoa i New Zealand i le tātou ofisa i Wellington. Ua tōwhia ia i le Afioga i a Afamasanga, Whaamatala, to le afoa. E manatu e le toe tau Feiloā'iga le tamali o le atunuu, ua loa fo i tausanga o lana au i a Samoa. Ai mai se o lona silafia le whaatinonga o ngā luenga whaakonisula i le tātou whenga i ai mamalo mai fafo. O le Afioga i a Afamasanga sa whai makonisula au i au kilani i la whewselau walufā, o na avea i lea ma ampasa o Samoa i Persauma mai le whewselau waluiva i le whewselau iwa fitu. Ua whaamaoni a fo'i le tofinga o le Afioga i a Whemata parusalue whaapo le lua. E avea ma konisula au i au kilani. O le Afioga i a Whemata sa ngalue le ngata o se minista o le kapeneta o se whaipule, ai sa avea fo'i mataitai o le vaenga wha upu whai o le tautua Samoa i tausanga ua mawai. O se tamali i whaalolongia, e le ngata i le malo maona upu whai, ai whapea fo'i i nuu mafioanga. Ua tōwhia fo'i le sunga i a Vatuitui a Pete Meredith e avea ma konisula au o whewhatawainga i au kilani. Ua lava le tomai ma le angawaa o le nei tamali e whaatino ai le nei tofinga au a sa ngalue ai mua. O se tofinga tā ua tele le nei tofinga a o tātou ngalo lue e una ia malosi i awa noa o whewhatawainga ma New Zealand. Ia tātou o loa au ina atu i whafo. Una ia pea le tā ua wawa no tutusa mo tātou tangata uma ma le lava tāpena ina le lei o a tātou o loa fou ma o loa ua whaaisa mo maketi whafo mai sala whai ua whaamaoni ai e le kapeneta le toe whaaleleia ma le whaafowina o le whalepopo tuai o le malo o isa le lolonga. E avea ma whale tāpena o loa tau whaatoanga. O le neika ngā luenga, o le a whaatupeina lava e le tātou malo ma e whaamoemoe ma e tutonu o le isi ono masina. Ai o lo oto pea, isi fuafuanga le malo ma ana paanga, mo le toe whaaleleia ma le whausia ina o le ofiso whaatoanga ma whainga whaiva isa la whai savai. O lea ua whaanga solo le toe a e o a onga a alo ma whanau o le tunu e le ngata i Samoa nei ai o i lātou ua whaamanuia ina i awanoa Skolisipi i Australia, Fiti ma New Zealand. E iai fo'i se taimi e tu wa atuai nisi ua whaamanuia ina i awanoa i Saina, Japani, Britania, ma isi atunu o laulangi. O loo whaawau pia fo'i o na tu ina atu e le tātou malo, awanoa Skolisipi le Universite au Samoa i nisi o Port Kalame, ai maise i mata upu tawa o onga ma le soifua ma loloina. O lea fo'i e whaawau awanoa mo Skolisipi i mata upu tau whaatoanga i le Universite o le Pasifika i Alafua. A o le vaiaso nei fo'i na whaamaoni ai e le kapeneta, le langolango ina o nisi fo'i alo ma whanau le atunuu. Ea o ina ai mata upu SS i New Zealand ma Fiti, e to a fase fulu i lato o le a whaamanuia ina i nei Skolisipi al malo, ma ele titi fo i le tasi tesi malitolu miliona tala o le a whaaluina ai i le tausanga. Ua whaamaoni e fo'i e le kapeneta le whaatauina mai o nisi o masini whaamamatoto, se tolu se fulu ina ia mawhai ai o na whaalelea atili le tuina atu le nei au nanga mō tātou tangata. E le o tui titia le au whai o i lātou e mō o mia le nei au nanga ma ua o lava i tamaiti laiti ua lātou whaonga ina. O le naunauta inga le malo ia tapu e pea ati na e nei a o una ia le tausinga le lei o le soifua maloloina
o tātou tangata e tusa o whautuanga le mtanga aduenga o le soifua maloloina. Samoa e ua tuana i tala o le vai ma le usonga isi i o tātou waturu. Awa ua tele suinga fou uanga i mai. Ua whaafaingatai nisi o taimi o na whaasotai le soifuanga i ia o na pō. Ia ma le talu fou o le puna o finangalo ma manatu. Peitai tātou te lave i le solo le lei, tātou te lava fo i le tinga ona o le tātou wala awina mai le atua. O le tatalo lava Samoa e. Ia tātou lalango whaatasi, awa o le puna ma le whanga e olo whaatasi, le tātou au nanga i aso uma. O le mea moni e au maa le umanongi, a e le tāpatapa ai le wala. E le au ngāfo i le naunau watu o le tātou mālo i ana tāpenanga uma mo le lumanai manuia o le atunu. Pe a lau wheto ai, le a pe foe i o tau finangalo. O le tātou ngālo lue whatasi, o le tau nuu wai, o le tātou wholaunga, i le whatuatua i le nei tausanga, ua tātou savalia. Ia, whaamanuia tele le atua i lau wholaunga Samoa, i le tātou wanga i atu i le whai unga o le vai aso. Good afternoon, Samoa, and welcome to another edition of our weekly briefings from government. I wish to start today with a note of thanks to appreciate with sincere gratitude all your prayers for my health and speedy recovery while away from Samoa in the last few weeks. Whaftaitele to all the church leaders, government colleagues, village councils, and our people. I also thank our diplomatic community for your continuous support and commitment to Samoa's development. As alluded to in the last briefing from government, we have resumed the RSE program for seasonal workers to New Zealand and Australia this month, and we hope to only improve from here on. The Public Services Commission is continuing its review of Samoa's workforce, hence the decision to freeze new and vacant positions for some officials until PSC completes this reform. It is crucial that government is well informed of the current status of our workforce, in line with the Samoa Pathway for Development 2021-22 to 2025-26. Cabinet this week have discussed and appointed Afioga Fa'amatala Tole Foa as Samoa's head of mission in Wellington. Afioga Fa'amatala is a former diplomat with vast experiences in this capacity, as in addition to serving as the Samoa consular in Auckland in 1984, he was also Samoa's ambassador in Brussels from 1989 to 1997. Cabinet has also appointed Honourable Afemata Palusalue Fa'apolua II as Samoa's Consul General in Auckland. Afioga Afemata is a former Minister of Cabinet and a former leader of the Tautua Samoa Party. He is a well-respected leader in both government and the community. Sunga Vatuitui Apete Meredith has been appointed as the Trade Commissioner in Auckland. Vatuitui possesses experience in this position where he was previously employed. He also served in many government boards and as India's honorary consul to Samoa. To ensure that the preparation of frozen goods and fresh produce from Savaii comply with international standards and costs of travels for Savaii farmers to bring their produce to Apia are spared, government has approved the renovation of the old government copra warehouse at Salelolonga as a packing house for Savaii. This project will be funded by government and should be completed in 6 months,
while anticipating approved donor support for the Ministry of Agriculture and Fisheries office at Salelolonga. The development of our young generation as leaders of tomorrow is continuing with scholarship opportunities, not only from our donor partners but also government funding. Existing Government of Samoa scholarship schemes include scholarships for education and health programs at the National University of Samoa, as well as agricultural-related studies at the University of the South Pacific in Alafua. This week, government will also undertake a review of scholarships to ensure alignment to the human resource needs of the country going forward, whilst approving scholarships for further 40 students to study in New Zealand and Fiji at a cost of over $1.3 million a year. Tala. This week, Cabinet also discussed and approved the purchasing of 30 new dialysis machines to improve our support for the increasing number of dialysis patients at the National Kidney Foundation. It is indeed alarming to note that there are now young people also treated at the foundation. Government, while providing these machines for treatment, will continue to pursue, promote, and encourage preventative measures through healthy living and healthy lifestyles. Samoa and our diplomatic community, I continue to appreciate all your contributions and endeavors for the development of our nation. I believe that with God and in unity and in the spirit of true friendship, we shall overcome all challenges and achieve our goals and aspirations for Samoa and its people. Soifua mai manuia. Ai longa e sao le tūlanga whape e Tusitala loa. E ai ia tausanga whatūlanga o tātou tuwhinga ia. Ole umi, ia ole whaawau. Ai le ole Tusitala loa. E lava ia ole teimi masani lava ole taitolu tausanga. Tato ora si lewa e whainga whaamai fōne whape whaamai patino ia perila lau fōne. Koani ai e inga ke whaina whaata mai koani ai e inga tauto i le whainga whaamai fōne. Ia atonu o le sa whengai o tau le wasenga o le au Tusitala ma whaalinga fo i sa tau awina atu e le sui Palemia i vai aso mawai. Ma o le fo e manino o le iei le soa komiti a le kapeneta o lo o whengai ma le toe whaalelei o tātou whenga whaavai. E tele lava mea o lo whengai ma le komiti sa tu inatu iei e le kapeneta. E le ngata i le ngai o inga lava ia ma Mataafa i o ia le matanga alwenga. Ia a o awala fo ilea e tōwhia mai ei lātou o e anga waa mo ngā luenga nei. Ia ese e pei o le mea sa maitawina e le ita oto le lei ni whainga whaavai i tūlanga ia. Ia a ta oto atu i le mata ngā luenga ia pei o wha ngā solonga masani lava i ngā luenga wha mata ngā luenga ai pei tai. Hoi lea e tautūlanga ese mai le wha ngai o inga o le porkalame lea. Mai o se vainga e mwhai ona whapea tu se whamtalanga lata mai. Hoi lea e le ima whai ona li liu le ngai o inga whamtanga luenga ale malo. E fua i mana onga o le tuainga porkalame lea me mua lena. Mea lona lua.
ele imanino fo'i le whaataatianga pe ofea, pe whaafea o na whiri mai. E pe sala ese lava ia le whaatinonga. E pe o nai tū na whaaloto I whale, ele ngata ili mtanga aluenga o tutonu lava o Samoa ia, e tatau ona tāpena iai. E iai fo'i le tū whaavā I whafo, whaavā o malo awa na amata por kalame le nei. Sa amata I lunga o ni fo'i le o ni malienga whaavā o malo. Na amata mai fo'i le tūlanga o le au whainga aluenga e anga I atu fo'i le I mea tau whaatoanga. Ia ai mai se lava le piki ina o fua o whaatoanga mtūlanga nā. Ua maitawina, ua sosolo le polkalame, ma ua mata na whaala wa I tele atu I isi vaenga tu maoti po isi sectors. Ia whaima whaataitainga o le au whasimanu, ia sosolo atu ua pe ua whaupopo ane iai, ia tangata fo'i kāmuta, ia ua sosolo ane le tausinga o tangata mātutua, ia fo'i le ua lautele. Ai ole si whaavae lava o le porkalame le nei, ele ngata e anga I ngā luenga whaafatoanga. O tangata e whili, o tangata ele whai ngā luenga. Ai ona ua whaalautele. Ia ole ua amata ona se e atu ia tangata whai ngā luenga tātou o loo iai tō mai whaapitoa o mana onga ia o le porkalame lea. E eilo whamoe moe o le masina fou e Feiloā'iga taitai o le Pasifika I fiti. Mai o te manatu o te fia tu ilungo le laulau a fono a taitai o le Pasifika. Ai mai se atu nuu ia pe o tātou le ave tātou tangata whaingaluenga. Ia malia fo fo Australia ma New Zealand. Se I fili whaatasi mato sila. Ona e whai o mana onga foi leo o atu nuu ia mō tangata whaingaluenga. Ia mō tātou foi mana onga ina ia maua wanoa whaingaluenga. Ai le mawhai ona alofia ai, ua amata ona afia le ati nae o le tātou atu nuu. Ona ua whapea ona ave ese atu nisi o loo iai ato mai whapitoa. E mō mia foi mō le tātou atu nuu. Ia e pei o itūla na lauti tele. O loo vai iai le soa komiti le kapineta. Ai mo foi le o talitonu ele leilo whaamtala atu le mele a ngā iai a tāpenanga. Ai sidia ona tātia ia inga whaapitoa. Se ia mai ale le ia le ngā luenga ale komiti le mawhai iai se tonu mautu ale kapineta. O il masina nei ia, fai ungo il masina nei, sorry. Ale tampule sa tato telo foi santo son nei so como foi o mai inicio tu le sie tu le fono le a pasi. Ya lewa foi na ro na pania fitri po. Eu tava filho na foi o estelo que passa. E foi a mai mai tono tanto fono le aingo tato pasi. Aso que E tāua tele, le vaenga lea I le tui mātu, le Micronesians. Mai e monia o lea sala ese ia se fina ngalo le whenga malo Kiripati. Ai sa ia le anganga sa whaali ane le taitai fono fo le Palemia le ftoa mawai atu Panimarama. Wa sa whaifo ilo na ia tiute matala noa I le Palestini. Sa ari mai lava fo le e ale fa moe to e foi mai to tonu o le ainga o le Pasifika. E wila e pe ele awai mai ele taitai fontanga le taitai. A sa fa awale awai o vaenga ese o le malo Kiripati I porkalame foi le ale tatou faitulangi. Ia ai o te manatu o tāua tele le soso atu o le ngā luenga whataitai a Palemia o fiti o la tau le taitai fono nei le fono a taitai o le Pasifika. Ia malela wa maua mai ele to e tali mai aloa ia o le whenga malo Kiripati.
Mo le nei lava vai tau a tonu e le tau wha malam la maina. Foi le anga I mai uma o isi malo te tele I le tātou I tūlangi. I le se tūlanga I mwhai ona tātou whapea I se tū whatau wahanga foi lea po o whea le mea foi le tā ina iai ia wha moe moenga o le Pasifika. O le mela lea e tā uai tele, le wha mau popo lava o le tātou I tūlangi. Ina ia mautinoa o amana onga o le tātou tūlangi ave iei le wha mua mua. Ia mama whai fo I ona tutusa tali e whai anga I pāanga nei o loo anga I mai le tātou tūlangi. O tali tonu aia. O malo uma ia ua pewa se vainga o loo anga I mai I le tātou tūlangi. O whai ngā malo ua lewa on tātou whai mea whatasi. Mai le whape ini malo fou, foi leo iei. Ai pei o le winga ma le nātula le o pūlenga. Foi lea, o ai eilo na malo si tā I nātuai ia loto malangona ma mawhauwhaunga o le whai ngā malo. Ia ai pei o le ua anga I mai a tātou Pasifika. Taula lata mai la whai ma whaita inga. Foi le sa wala aulia mai ai tai o Pasifika e malo Amerika. Sa iei sia mātou foi whaatala noanga ina ia whaamanino po o atonua ia whaavai Feiloā'iga. Ona sa mātou maitawina tātou Samoa. Ele I wala au ina uma ia sui awai o le tātou I tūlangi. Foi le members of the forum. Mai o le wingal na o le whaamtalanga le whai atu. Se le tā ua whai o le whaamau popo o tātou. Ai o le amana ia foi. O le mau poponga lea, o le tino lea o taitai o le Pasifika. Sa whai ala sina umi o le taimi. Sa whai e whetu una inga aile I tau nuu ia le Feiloā'iga lea ma Amerika. Ona mai le vainga ia tātou Samoa. Al tātou tali fo I le whai uma isi malo ia fia Feiloā'iga mai whai tūlangi. E le se a whaina I Feiloā'iga ia I le vao malo taitasi. Fo I lea Saina, Amerika, New Zealand, Australia, ma tātou bilateral. Ai a fia Feiloā'iga mai loa ia whai ngā malo nei te tele. Ma le I tūlangi. Malo si la le tātou mau. Ao na amana ia sui uma o le forum. Mai na o ala na taunuu ia le tūlanga le na le mātou Feiloā'iga ma Amerika. Ele I whaatasi atu ia taitai o New Zealand ma Australia. Ai le avea ni se vala ulia ia New Zealand ma Australia. Ai sa mātou whina. O New Zealand ma Australia ia I tonu o le tūlanga. Ia ai fo ia ona ia whainga whapaanga fo ile ia New Zealand ma Australia ma Amerika ma isi atunu. Ai pesa manatu ai fo ile tava vai ese ia New Zealand ma Australia ai ua ngata fo ile I whainga malo atu motu laiti. Ai o le maula tātou le sa moli le ai. O mai pe New Zealand ma Australia ele whapea ele taimi e tutonu o le tūlangi. Ai taimi ele e tutonu. O tawana na o mai pea sa whaila ia latou ampasa masui I whonutanga ia na mātou iei ma le Presidente o Amerika. O se tas ke o lopo wa o so sila fia le mta upule apeo le na pasi se la tele pasando le tapuni to e batu ke to ulo. Au se tas le mta upule sa tala mo le sa no ato tapa ina pune so pina ngalo ia tu la ma kami bulu ya.
Ia a whapea o te whai unga li senate. Ia o le mea lava na i le loto i whale o Amerika Samoa. O le talanoanga i le ba o Samoa e lua po le ato Samoa. O le ba o Pulenga, the executive. Mai vanga nai ua a mai se longo. Mai le Pulenga o le whainga malu. Ia, na Faraile ia o se fuafua. Ai o le tūlanga i o whai unga whai foile i le senate po le fono whai tūla fono fo ia o me lava nā tau loto i whale. Le ai ele o ye se polenga ele nai tu ai mese ona o le vai na fa fai la vai tasi me mo na ai foi se swinga ia e pule la vale malo ia foi le ele fa pe foi ona o suita tai pe na o fa pe o suita tai po le sui foi vai tu lai mai le tai mi le tai e a swinga tupu a tupu mai swinga ia tatou fuafua foi le o tatou ai le se mea o atangia mai nei taimi ua iai ni swinga o whenga whaavai le malo New Zealand talu le suia inga o le o tofinga o le whenga malo le iai nei. Pe se tau a whenga pe tau se lau afe se whai numera whapena. O le tūlanga lea i le tamatao soifua ani o te mana tuasa i se tasi o tatou Feiloā'iga le Saunoaga i se komiti o loo iloiloina ia le tau o soifuanga o le a se tūlanga ka momoli a le ako i tau Saunoaga soifua O le tatou talanoanga nana whai e peisa a ngā e le whaamitalanga i le tatou price control i le tūlanga foi le o le tūtino le nā o le malo e vaai le whaatūlanga ina o le tau o loa. O le siitia o le tau o le soifuanga. Ia, ele o se tūlanga o lo o tāngatasi na le tatou atunu. O lo whapena le Afioga o tamau ainga fo i o isi whainga malo. Ia, ona o mafuanga o le tatou te whaitau pe iai malama iai o Afioga o le swau o ile o tau swau i o le swau e whaalangolango iai le tele o isi atina ele ngata i malo si anga fo ile o le energy ai fo ile a fua fo i Feiloā'iga ia e a whaina ai ia vaa la uloa o vaalele ia o tau whaopopo uma o nā mea ia ele ngata e pau i company e whengai ma Feiloā'iga e whapena fo i ona pau i lunga o pisinisi ma company o lo whengai lātou ma le ngausi o loa ese ele o iai se whaamatalanga lata mai po ele se tūlanga po whereme ua iai nā paule mele o te whaamauina po ele o le fuafuanga ua umona whaatatia i le whaatinonga o le kalame ai pe mana ele tau Fesidi ni minsta tupe o lo ngafa ma le kalame le na o le tūlanga le iloiloga le sa whai mo le komisio whainga whanota o le te mantua whapea o tausaga le te erenga amu mo le mai o le ase tūlanga o mai esi o te loa ua mai ia le ngaluenga ai o le tu whaatisinga o le latou lipoti ai
Ko ile o te manatu se taimi la tamai o le a taatia mai ele lipo te o te lo o umala ngā luenga ale komiti.